oi, äge bunni. Ta silmad on nagu natuke lahti, vaata ääred on kinni veel. Kellele sää ka vidukil. Nii, kell saab pärast 11. Ja nagu ikka, alustan ma päeva sellega, et loetlen teile ette kõik meie tänased plaanid. Ja siis saame õhtul vaadata, kui palju neist realiseerus ja kui paljud mitte. Igatahes praegu on meie plaan number 1 minna Ülemiste keskusesse, sest mul on vaja teha ühte koostööasja. Või noh, mul on palju öeldud rohkem Märtenile, tema filmib on ja. Issa, mul juksed on nii tokus. Ja siis peaks Ülemistest vaatama Mikule mingi soolaleiva kingituse ka, sest et nagu te olete siin blogides korduvalt näinud, siis meil on siuke punt, kellega me käime teineteise juures dinneril. Ükskord te nägite neid siin Itaalia dinneril, kui me Tünnis käisime. Siis teinekord me käisime Kerlil külas ja nüüd me lähme Mikule külla. Ja ma ei olegi Miku uues kodus käinud, nii et tuleks nagu midagi toredat kingituseks viia. Muidugi ma ei tea, mida tal vaja on. Ma võiks küsida, aga siis ei ole nagu üllatus. Tavaliselt eestlased on nii tagasihoidlikud ka, et kui küsid, siis nad on mingi, mul ei ole midagi vaja. Ja ma lihtsalt vaatan, mis mulle silma jääb, midagi ägedat. Aga teine plaan on see, et ma pesin põranda ära. See oli asi, mida ma lubasin. Pesu ma ära ei voltinud, aga Kristina rääkis mulle sellisest teenusest, mäletas, et nime praegu, Lambis teile kirjutas mulle, tead, ma mõtlesin, et jagan sulle ka, ma ei tea, kas see on vihje, et mu riided on kogu aeg nii sitased, aga et mingi siuke teenus, et nad tulevad sulle koju, võtavad su pesu, Kristina küll kasutab seda nagu voodipesu jaoks, võtavad su voodipesu kaasa, pesevad ära ja siis toovad lapituna ja voldituna sulle tagasi, mis on nagu dream ja triigituna. Ma ei triigi kunagi oma voodipesu, nagu ma ei triigi üldse midagi. Aga ma tahaks küll vahelduse mõttes magada triigitud voodipesus. Praegu ma üldiselt magan sitas ja kuses voodipesus. Sest iga kord, kui ma voodipesu ära vahetan, siis mul tuleb hea mõte mingi merisiga või jänes või keegi endale voodisse võtta. Ja siis ta enam elab puhas voodipesu. Aga tead, nagu lapsevanemad alati ütlevad, see aeg on nii väike, kui nad noored on. Tuleb hinnata iga sekundit. Ja rääkides lastest, siis ma peaks tegelikult nende sünnipäeva asjad nii palju organiseerima, et ütlema talle, et ta kindlasti esmaspäeval koolis kutsuks oma sõbrad, keda ta tahab kutsuda oma klassist sünnipäevale. Sest et ma ei tea neist ühtegi inimest ja muidu nad lihtsalt ei tule. No nii, enam vähem. Ma pean täna minema enne Skinga näitama, mis valikud seal on teile. Endale ka mingid jalanud valima. Ja mul on praegu see suur probleem, et ma kannan enamus aega ainult tosse. Aga nadi on see, et kui ma tahan kanda kleiti ja mantlit, siis ma ei saa tosse kanda. Ja ma tahaks mingid siukseid, see ei ole nagu kõrge kontsaga, aga siuksed, mida oleks nagu viisakas mantliga kanda. Nii et hoidke mulle pöidlaid pihus. Kas te teadsite, et see on väga millennial thing kanda seitlit külje peal? Aga ma näitan teile, kui ma ei kannaks. See ei ole okei. No see ei jää isegi. Okei. Not happening. Ei saa näidata. Ei tööta. Nii, aga muidu sa oled valmis või? Oled riided ära. Ma ei tea ka, mis ma selgama. Ma peakski parema selgi kleidi. No nii. I am ready. Mulle meeldib see liivakass siin taga, aga parem vähemalt kui sitt maas. Vist ei ole praegu sitta maas. Panin oma Ärni Blummi kampsuni selga ja see on üks vähestest kordadest, kus ma elus rinnaaidet kannan, sest et paistab läbi muidu. Märten ei jõua mind ära kiita. Ma ütlen, ma pean kogu aeg nagu homeless välja nägema, mis aeg-ajalt panen nagu riidesse ja siis ta nagu wow. Ei, see näed vapustab välja. Amaren home. Vaata. Saadeti kingituseks sulle või? Jaa, ma tegin kunagi koostööd nendega. Oh my god, I love it. Mul on vaadake need suured tassid ka seal. Ja nüüd meil on väiksed
väiksed tassikesed ka. Omad lavid. Oi, kui arvab. Appi. I am dying. Sügis on nagu filter, kõik muutub ilusamaks, isegi hommikukohv. Sellepärast kingime sulle eriti värvilise serviisi, et ka kõige hullem päev näeks Instagramis hea välja. No, aitäh tõesti. Väga äge, jaa. Ja vaadake neid värvena, ma ei või. Mulle meeldib vaata see, et sa paned nagu need kõik eraldi ka. Jaa. Siis. No väga äge. Väga äge. Aga nüüd hops. Podi. Meil juhtus siuke asi, et kui Ott kardinapoistes siin oli, siis ta parkis meie prügikasti ette. Meil ei viidud prügi ära. Ja siis Märten ütles, et me ei tohi rohkem prügi tekitada. Aga siin on prügi, siin oli enne 2 kotti, üleval on 1 sookott. Ma need surusin prügikasti nüüd uuesti juba. Need saab ära põletada. Jaa. Kuigi ma mõtlesin, mõnikord meil on vaja suurt kasti. Panem teeme ruumi. See on jälle see sassis. Aga noh, ühesõnaga, küsimus on see, mis ma jalga panen. Tegid juba uksena? Tegin jah, ma arvasin, et sa tuled juba. Tegime tööd, sellepärast ei saa vahepeal blogida. Teisime ennest kingas. Mina, kes ma ütlesin, mul ei ole vist eriti midagi vaja, tulin 3 paariga ära. Ja nüüd mul on vaja ruttu kokat juua ja siis me lähme Märteniga kompressorisse. Mõelda või? Ma siiski küsisin Miku käest, mida tal vaja oleks, ta ütles, ta ei tea, et ma üllataks teda. Minu meelest naistel on nii palju lihtsam osta. Näiteks lähme Saara Hoomi, on ju. Ma tean, et naised hindaksid mingit vaase tilulilu, aga kas ka Mikk hindab, ma ei tea. Aga kas ta saab selle? Jah. Kas ma võtan küüla või selle fragrance'i? Autosse meil on vaja. Jaa. Kurbi vaja, siin ei ole kurbi. Ära see endlukott. I love everything. Nii. Mõtleme, kui ma oleksin Mikk, kas ma tahaksin küünal või õhuvärskenda või seda asja. Ma arvan, et ma võtan hand and body washi. Siis ma võtan selle väiksega küünla. See on ilus, on ju? Nii. Ja siis ma võtan ka meile ühe väiksema küünla, mis sai lavit. Ja nüüd ma lähen hulluks, ma lähen väikega. Räigelt tahaks seda munahoidikut endale osta, aga meie kanad annavad nii vähe mune, et ei kui nad kah persevad. See on mehine ju. Jaa. Mehine. Tõesti musivad, see on äge asi. See on mehine. No kuule, see küünal on väga äge. Jaa, aga see on hea, tõesti. Kurat, aga see on ka hea. Nõusuta. Jah, kuule, see on päris hea tegelikult. Siuke värskem natuke, jaa. On küll, jah. Mikule kindlasti. Arvad või? No võib-olla tõesti. Okei. Nii. Küünla. Siukse pleegi ja lõika laua. Ma arvan, et see on väga-väga äge Aga muideks. nüüd mul oleks vaja mingit korvi, kuhu sisse see panna. Mina lihtsalt tahaks öelda, tead, et sa oleksid väga hea Saara reklaam nagu. Selle kiviga... Tõmbasid või? Pöödtohatise vastu on olemas vaktsiin. Mõtlesime, et lähme kompressorisse, sõitsime vana linna. Siis hakkasime siin La Prima kõrval parkima. Ja siis ma olin nagu, oh my god, aga La Prima on nii hea restoran. Käisime päris ammu siin. Ja nüüd me oleme siin tagasi. Can't wait. Tuuli ütles, et tal on nii räige alkomürgitus. Ja teenindaja ei tulnud tööle. Mõtlesin, kui tal on ka alkomürgitus. Jah, ei saa pahaks panna. September sai läbi. No vot, see on hea restoran. Toodi kohe väike Prosecco. Väike kompliment. Ja mina saan Märteni Prosecco ära juua. Sul on jälle nii ilusad silmad. Sa oled jälle haige või? Sa oled üldse ilus ka siis. Nii, aga lööme kokku ja siis sa jõud need ära. Ma ei tea, kas teil on ka niimoodi, et kui te lähete restorani, see on kõht tühi, on ju, ja siis sa võtad igast erinevaid eelroogasid ja siis lõpuks, kui su päris toit tuleb, siis on kõht täis. Me võtsime praegu Austrit, pannkooke kaaviariga, rohemere karpe ja pitsa. Nii, meie esimene käik on siin.
teenindaja tahtis meil hakata juba tutvustama seda Gillardeux Austriaid ja me olime nagu musu we eat it all the time. Minu lemmik on süüa sellega, aga see on ka siin mega hea. Nii et let's do it. Nii meres ja nii mõnusad. Mõnus. Ma tahan sellega ka proovida. Jaa. See ei ole väga levinud tomatikastmega süüa neid, aga... No, kiida jaaks või laida maha. Ei sobi. Tahad käe peale panna või? Nii, sina ei riski selle punase kastmega? Ei, ma seda ei võta, aga mul meeldib panna väike sidruga, kuigi ma pean ühte asja ütlema. Austeeriumi, see mädarõigas. Jaa, ei, nagu mädarõikaga on kõige parem. Ma arvan, et see oligi see viga, et kui ma esimest korda austeerimis käisin, et see mädarõigas nagu võlub nii ära siin, et ükskõik, kus sa mujal sööd seda, ain't the same. Jaa. Kahjuks on nii. Ain't the same. Nii, need on siis rohekarbid, see juust siin peal, parmesan lõhneb nii väga hästi, et ja siin on meie pliinid. Siin on pliinid ja mina teen endale kohe ühe hea pliini. Ma arvan, et see on nii hea. Reaalselt see on parim asi maailmas. Ja siis rohelist karpi pole söönud, rohekarp, mis on selline jurakas. Meil tekkis korra veel arutelu, et mis kirik see seal taustal paistab, et ma vaatan oma ilusat naist küll, aga Maljul oli õigus, see on Niguliste kirik, aga siis ta ütles, aga ma võin sulle kohe rääkida väikse ajaloo tunni. Nii, mis sa siis meile oskad rääkida selle kiriku kohta? Ehitus algas 13. sajandil Saksa kaupmeeste poolt. See oli pühendatud Püha Nikolaiusele, meremeeste ja kaupmeeste kaitsepühakule. Seega oli väga loogiline valik Hansalinnas südamees. Algne stiil oli varakooti, aga sajandite jooksul ehitati juurde hiliskooti ja barokseid elemente. Teises maailmasõjas sai ta kannatada 9. märtsil 1944 aastal. Venelased pommitasid ja Niguliste sai rängalt pihta. Põles ära katus, sisustus ja palju kunstiväärtusi. Tänapäeval on see muuseumi kontsertisaal. See ei ole enam tavaline kirik, vaid kuulub Eesti kunstimuuseumile. See toimuvad ka kontserdid, sest akustika on imeline. Ja rahvasuus räägitakse, et Nigulistes kummitab must rüütel ning ka mitmed teised hinged, sest kiriku krüptides on olnud palju matuseid. See on üks väheseid Tallinna kirikuid, kus saad tunda ennast korraga nii muuseumis, kontsertsaalis kui keskaegses pühakojas. No super, aitäh. Palun, väike history lesson teile. Nii, ja meie viimane käik algab siit. Al Pacino pizza. We can do it. Ja millega sina tegeled? Tellid Stockmannist asja? Tellid Stockmanni. Hullud päevad on. Või tahad Stockmanni minna ma ka? Me võime siis Stocki ka minna. Lähme Stocki tegelikult, jah. Aga sööme natuke. Ei möödunud 10 minutit. Ei möödunud 3 pitsaviilugi, kui Märten otsustas, et meil ei ole vaja minna Stockmanni. Et ma ikkagi tellin Woldist. Jaa, sest sa ei tea, mis sa tahad ja siis see on aja raiskamine. Siis ma jään koperdama sinna ja siis ma tahan kõike ja siis ma ostan suvalisi asju. Nagu näiteks, teate, mis ma ostsin Saara Hoomist või? Miilale voodi. Kas Miilal on juba voodi? Jaa. Kas ta kasutab seda? Ei. Ma pean ütlema, et issand musu, mul on taskus see näritud auster vist. Mul on midagi tasku. Mul on nüüd kõht on täis, tuju on hea ja mul on nii hea meel, et me ei lähe Stockmanni, sest ma olen nüüd tegelikult nagu midagi lamada. Ja mul ei ole tegelikult palju aega, ma ei tea, mis see kell on, aga ma pean kell 6 olema juba Miku juures. Aga vaata, kuidas see Stockmann meile praegu pakkus rõõmu 2 korda. Kõigepealt mõtlesime, et me lähme. Jess. Ja nüüd mõtleme, ärme lähe. Jess. Tänan kõiki, kes mulle täna kirjutasid, et kas Miilale on rohtu antud. Ei lähe ära. Tuleb tagasi. Ma tean, et sa ei taha, aga ma lihtsalt topin talle kurku selle. See on plõksid endal midagi kurku. Neile siit alla või? Tubli. Kiis on tubli. Mine oma uute voodisse. Mitte üldse paha pärast, aga mul on siuke tunne, et kellegi järgmine see automärk näitab Next Drive Off Hysteria Lane.
ma mõtlesin, et ma jagan siis ka, et vaata, kõik teavad ju, et Birgitte andis mind kohtusse selle eest, et ma olen teda jubedalt solvanud. Aga alles hiljaaegu, kui me olime Austraalias, siis tal tuli uus mõte, et ta tahtis teada kohtu kaudu välja nõuda andmeid, sest et talle hakkas tunduma, et ta võib-olla küsis liiga vähe. Et talle tundub, et ta peab küsima rohkem, sest muidu ma ei õpi, vaata, muidu I will not learn. Ja ta nõudis mingisugust informatsiooni. Ühesõnaga, siin on nagu väike siuke back and forth meie juristide vahel. Back and forth. Ja, back and forth. Ja ma panen kõik need kohtupaberid enda blogisse. Aga ma teen veel niimoodi, et ma panen nagu kohtupaberid ja siis ma panen sinna alla veel iga kord panen nagu lühikese kokkuvõtte, mis ChatGPT koostas, et kes ei viitsi lugeda või kes ei saa aru, sest mina ka alati kõigest aru ei saa, ma ei ole kõige kaunim ja seksikam jurist maailmas, on ju. Ja ma pean ütlema, et ma arvan, et see on huvitav lõpplahendus, sest et tegelikult me lõpuks jõuame sinna, et Birgitte on hagi esitanud täiesti valele isikule. Mina eraisikuna ei oma Instagrami kontot. Mu firma haldab Mallukas Instagrami ja mu domeen kahjuks kuulub Märtenile, nii et ma ei saa üldse aru, miks mind kohtusse nõutud. See agi tuleb kahjuks vist tühistada. No nii, me oleme otsaga jõudnud Miku juurde ja Mikk sai pudeli vaja. Ja nüüd ta saab lõpuks jooma. Ei, see on nagu Austraaliast kohal. Muidugi on, jah, see on Perthis. Ma tean, ma olin sinuga Perthis, kui sa otsisite selle. Oreo dinner, vol, ma ei tea. See on Oreo dinner. Ja ma ei tea, mis siit edasi tuleb, aga elame näeme. Asja saab. Mis sa täna süüa pakud, Mikk? Kõrvitsa püreesuppi. Super. Ja siis te saate ise valida peale, mis te tahate panna. Mingid peekonit, juustu, sai asju. Ma panen kõike. Pane kõike. Ja pärast magusa sümpabluga. No okei. Jääme siis ootama. Nii tore grupp, et oskad süüa taha kõik vaata. See on nii kõrge. Seda on mu näost näha, et mul on toiduga. No nii, no vaadake seda kõrvitsasuppi. Kas see ei ole nagu Michelin star? Staarid said esimese. Sul näeb midagi eriti ole või? Ma alles panen. Ja ise tuleb kaunistada. Ja muudkui kokkab ja kokkab. Ja Harald tegeleb lapsehoiuteenusega. Õpetaja ikkagi. Õpetaja. Kerli on viimane, Hapu viimane. Midagi nii juhtu. Klassik Kerli. Kerli saab puid nüüd terve. Saate aru, me planeerime praegu oma jõuludinnerit ja me just teeme oma Secret Santat siin äpi kaudu. Ja mina juba tean, kelle ma sain, ma ei ütle teile. Ma tahaks teada. Ma tahaks ka teada, kelle sa said. Ma tahaks teada. Mul on nii kahju sellest, kelle ma sain. Ma tahan. Kelli on esimene. Nii sa võtad selle peale, et sa võiksid nägema. Kas ta ütleb sulle meist, et sulle ütleb? Kuidas me... Ütles sulle midagi või? Jaa. Meie magustoit on kohal ja meil käib siuke rabelemini siin, siis me tegime just Secret Santa. Ja, siis me ütlesime, me ei suuda keegi saladust hoida, nii et me juba teame. Märten teeb Kerlile, mina teen Haroldile, sina teed mulle. Kerli teeb mulle ja Kerli teeb mulle ja mina teen Märtenile. No nii. Aga mina tahan 1000 eurot. Ja mina tahan ei saa. Kuule, käime läbi selle. Sa pead Deivi nüüd tööle saatma minu visiitkaardiga, sest et ma tahan politseimeest ja Kerli saab mulle seda. Kerli ei tea isegi ühtegi politseinikku. Ma ei tea ühtegi politseinikku. Aga hakkad otsima. Aga hakkad otsima. Aga sa võid alati tegelikult politseimaja ees istuda. Kuuled. Täna on pühapäev. Lõunasöögiks on part. See on minu kallis kaasa, kellel tuli midagi vahele ja ikkagi jõi täis ennast. No tead, natuke sai võetud. Ma ei ole kindel, kas mu sõbrad elus käin ära.
teised olid veel jõulisemad, panid kella 6-ni hommikul. Päriselt, jah? Ja osad läksid ju linna edasi. Jaa. Aga mina olin ilusti kell 3 kodus, hambad laiali magasin. Ajas mind üles ja siis ma sain ennast 4:30 ise magama. Tahtsin sulle rääkida kõik. Sa rääkisid mulle kõike. Ma olen väga tänulik. Nii head mängu mängisime ka. Jah. Mina käin ära Prismas, ma pean ostma Pellule vardad, tal on vaja kudumisvardaid ja nii ongi. Vaat, see on see, mis mina pean tegema. Ainult üks või, tal on 5 vaja kokku. 5 ja 5 vardad. Selleks on sokki jaoks on 5 vaja. Ma nagu mäletan mingi sükest informatsiooni. Ühesõnaga, see on see... Raudselt. Võib-olla on, jah. Marin kogu õhne. 5 tundi eile kirjutasin raamatut, 5,5 tundi. Lõpuks silmad kipitasid peas. Aga täna peaks ka kirjutama. Aga pühapäev on siuke lebopäev tavaliselt, et peaks nagu rahulikult tutma. Pead pesin. Siis eile mul sõber... Ei saa samaga vastata. Sina ei saa samaga vastata. Võiks küll pessu minna, aga reaalselt. Vaata nende klippide peale pärast keegi kirjutab, on vaja sisse panna, alandada oma naist või? Te teadsite, kui tihti ma seda teen ja ta ei filmi mind. Nii, oota, ma ei taha midagi veel ära põletada. Aga ühesõnaga, keegi kirjutas kommentaarides, küsis, et kas ma käisin siis lotiimus või mitte, et pole umbes aru saada. Ma ütlen ausalt, tegelikult see läheb 3 kuud kuni 6 kuud, et tõmbaks täielikult korda, aga ma olen tulemusega väga rahul. Mul eile sõber ka küsis, et ta tahab ka teha imu ja ma näitasin talle enne pilte ja pärast pilte ja see tulemus on tegelikult silmaga nähtav täiesti, isegi praegu juba. Ja vaata, sa ei ole näinud. Ma ei ole sind vaadanud. Sa ei ole mind vaadanud, jaa. Aga mina soovitan kõigil seda teha, kellel siuke mure on. Kui on võimalus, siis why not, ütlen mina selle peale. Not. Ei no, päriselt see on vastik. No jaa, ma maitsen. No, maitse pole. See on rikub kvardi ära. Hüve maitsega. No jah, võtad natuke sütt maha ja... Kuradi master chef. No näe. Ei viitsin toodata, kui kartuli praevati jaoks kartuli. Mina olen väga õnnelik. Kartulipudel on mu lemmik. Kristi näitas mulle üks päev lambist, kirjutas, et ma ei tea, kas sind huvitab siuke info, aga et umbes mingi siuke leht on, kust saab tellida pesupesemist ja siis selle voodipesu pesemist, et sorry, ma ei olnud nii. Ja ma mõtlesin, et why not, nagu ma ütlen, siis mu kuradi tekke ja pattu kõigis situtakse 3 korda päevas täis ja no kustakse rohkem. Ja siis ma mõtlesin, et ma saadan kõik oma voodipesu sinna ja siis ma saan need triigituna tagasi, oh my god, mul ei ole triigitud voodipesu olnud mitte fucking kunagi. Nii et juba just helistasin ja toimub ka, me tuleme täna järgi, nii et ma nüüd hakkan voodipesu kokku korjama. No kes see augub mu peale? Oi, jah. Tšau, poja. Oi, mis mäng sul käib siin? Väga äge. On hea ju? Oota, ma lasen enda vead läbi. See vesi võib see sama olla. Jaa, ma arvan ka. Jah, see oli oma ja piparvein. Aga... See on nagu sügise mojito, lõhnab nii hästi. Lõhnab tõesti hästi. On super. Näed. Tavai. Tšau. Maljule ka kingitus anti kaasa. Tavai, tšau. Mis sa seletad? Ma ei ole täna midagi tarka teinud. Panin ainult selle kuradi voodipesu kokku, keegi pole veel ikka tulnud. Ja siis ma sain oma laua kätte, vaadake, näitan ka. Jah, see on peeglist laud. Ma lihtsalt mõtlesin, et see on tõus.
aga ma ei saa veel nagu overall looki näidata, sest nagu te näete, siis diivan kuivab. Käisid täna puhastajad. Ja nüüd ma lihtsalt käin ja üritan, mõtlen, kuhu midagi sobida võiks. See vaip ei ole tegelikult nii must, ma üritasin pesta seda. Tegelikult on üldse luulutoa vaip. Ma lihtsalt tahtsin näha, kas siia sobiks, kui siin oleks vaibake. Teen mingid nurgakesi siin. Ja Marta värvib. Ta teeb siia mingid maailma. Mis see must asi on? See on plaat, kui ma panen kala peale. Okei. Nüüd võivad lugeda, et saavad kala peale raatida. Lisaks ma tellisin endale uue köögilambi. Kes te saatisite aru, see on kuldne. Siis ma ütlesin, aga nii fancy, panin selle kuldsega siia kõrvale. Ma ei tea, mida ma teen tegelikult. Ma nägin TikTokis, et neid marineeritud sibulaid saab teha niimoodi, et sa paned... Okei, ainult väikse kihi lõikasin maha peidlast. Ma ei nuta selle pärast, vaid sibul, aga ühesõnaga, et ainult sibul ja laime, ja ma proovin ära ja annan teada. Aia, see ka kipitab. Õudne. Lambers saatis meile vitamiine igasuguseid. Ja mulle saadeti ka. Ma alguses mõtlesin, et mida nad muretsevad, milles probleem on, et Prostex on nimi. Aga siin ongi tsinki, aminohapped, kõike vajalikku. Suur aitäh. Ja mina teen jälle süüa. Sina teed jälle süüa? Ma kõigepealt tegin vorsti ja kartulit. Luks päed, aga maitses hästi. Ei, see oli väga hea. Aga nüüd, aga juba õhtuga, ma pean õhtusööti tegema. Ma ei saa aru, kuidas üldse inimesed pakend tööl käivad kogu aeg süüa. Kõik sööks eest ära ka veel. Aga ühesõnaga, vitamiinid on head. Lastele isegi saadeti midagi. Nii et super. Väga hea. Aeg ongi siuke. Peab sööma vitamiine. Nüüd teen, jah. Väikse suvalise takokese tegelikult. Väikse onjooni ka peale. Miks ma teid isegi õhtul filmin või? Siis ma üritan näidata, et ma üritan tööd teha ja no nii kui ma kaamera käima panen, siis te jääte ju vait. Aga ta muidu kogu aeg pläkutate ainult taustal. Ma ei suuda isegi mõelda. Okei, kui nägime vaikusi mängu. Mängige palun vaikusmängu, please. Või tegelikult te saate üleval korrusel mängida. See aitaks mind päris palju, sest siis ma saan mõtelda ja tööd teha ilusti. Me saame isegi teie toos Grinchi vaadata. Arvad, jah? Eks mine küsime, kas ta saab, lubab. Kuule, aga ma olen sinu juures siis. Minu juures, please mitte, mul on vaja päriselt tööd teha arvutis. Muidu on niimoodi, teate, muidu juhtub see asi. Sööge sidrunid ära, aga muidu on nii, vaata, et kui ma ei saa tööd täna teha, siis ma pean homme hommikul tööd tegema. Ja kui ma pean homme hommikul tööd tegema, siis me ei saa Sky Parki minna. Selles on asi. Nii et parem on, kui ma saan täna töö ära teha ja siis homme hommik on vaba ja siis me saame chillida ja siis meil on lõbus. On nii? Teeme nii, et mäletad, Märten, et kui mul oli silmaarst, siis me läksime sinna kohvikusse. Ma viisin su kohvikusse, jah? Jaa, mäletad seda kohvikusse? Mäletan. Käime seal Skybergis ära, me ei võta ühtegi jooki. Aga me nagu nii saame seal kohvikus juua ja me lähme peale Skyparki koos. Pärast Skyparki siis läheme kohvikusse, Olümpiahotelli kohvikusse. Tead, kui seal on midagi mängunurk ja siis sealt saab ühte Lepime siis kokku lepitud. Tavai. Oh my god. Mul on sellised hambad. Kuule, aga tavai jurakad, minge nüüd. Oota. Me homme erkame, siis Märten käib Lea juures ära, aga kui meil on kakaopulberid, võtame kakaopulberid, teeme mulle Hugale kakaod ja sulle kohvid ja aga kakao äratab lapsi üles, et te teaksite. Siis teeme ühe kakao ja pärast vaatame, siis pärast
pool , kui me joome kohvi ja kakao ära , siis me vaatame Hugoga 2 multikat ära ja siis me paneme riidesse ja siis lähme Sky parki ja siis peale seda Sky parki me oleme seal Tund aega. Tund aega ja siis lähme kohvikusse ja peale kohvikut nagu kohe peale Sky parki lähme kohvikusse , siis käime kinos ära . Ei, homme kinno ei lähe. Kinno ei viitsi. Ma lähen teiega batuutide peale hüppama ja kohvikusse ja siis tuleme koju. ja koju Kokku lepitud. ja . Taavari. Ja tööd kõigile. Tšau. head ööd .